Tov zorqv yie oc, tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv, zorqv yie taux mbuo nyei guanh, yaac a'hneiv haic, baengh orn haic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx ih muonz aengx lomh nzoih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih. Ih muonz mbuo nyei Li mv duqv caux mbuo yiem naaiv, mv baac sienx gorngv ninh mangc jienv mbuo nyei. Laengz zingh. Haiz gorngv mienh muoz-doic mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, yiem haaix dauh, haaix norm mungv, haaix norm dorngx, yiem mbong fai yiem mungv, mbuox deix yie mbuo duqv nyei oc. Gorngv mbuoqc longx nyei fai, yie mbuo jangx taux duqv nyei. Yaac haiz gorngv yiem wuov jiex mbong ih zanc yaac corc namx nyei, juangv nyei nor, zuqc lui-houx siouv siouv nyei oc. Mv dungx butv, mv dungx maaih haa maaih hnopv hnangv mbuo nyei sen. Ih muonz mbuo nyei sen ninh hnopv deix dien. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi maaih fin-saeng yaac caux jienv mbuo nyei guanh yiem naaiv. Fin-saeng aac, zorqv yietc deix mienh muoz-doic oc. Tov bun ziangh hoc fin-saeng mbuo oc. O, longc hnyouv, longc hnyouv duqv buangh mbuo nyei mienh lunx guanh yiem naaiv dienx taaih bieqc siang-hnyangx, buangh da'yietv nzunc, haiz longc hnyouv haic. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo dauh dauh corc maaih maengc ziangh taux ih hnoi daaih, longc hnyouv haic. Mv maaih haaix dauh buangh hnyouv sic. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex siang-hnyangx naaiv, janx nyei hnyangx naaic, yie mbuo mv bung janx nyei hnyangx naaic cie mingh jiex mingh jiex daaih camv gorx. Nduov buangh sic cie zong cie ndorpc, mienh ndorpc la'haaix yaac camv gorx. Janx naaic ninh mbuo hopv diuv liuz, ninh mbuo diuv nquin, ninh mbuo niouv cie zong jaax nziangc mienh, nziangc biauv, nziangc mbuo la'haaix, bun mienh ndortv maengc fai mun la'haaix camv haic. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc. Hnoi janx-zei bung nor zanc mv nangc la'haaix camv, beiv mbuo Taiv deic gengh camv haic oc. Mv baac se longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mbuo yietc zungv oc. Yie aengx longc hnyouv haic aengx duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih lingc jienv nyei mbuo mienh lunx mienh nyei guanh. Naaiv se gorngv nzengc mbuo naaiv, dangh maaih nqa'haav maanc gorngv naaiv aqv. Laengz zingh fin-saeng. Bun ziangh hoc wuonh douz fin-saeng caux yie mienh muoz-doic oc. Gorngv jiu tong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo yietc zungv baengh orn jiex daaih yietc hnyangx dorng daauh dorng mueiz 2024 orqc. Mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv da'yietv nzunc yiem hnyangx siang-hnyangx 2025. Jangx jienv ndaangc wuov norm leiz-baaix maiv duqv caux mbuo cuotv dienx taaih. Wuov norm ziangh hoc yie mbuo yaac mv cuotv, yie mbuo dingh yietc norm leiz-baaix. Naaic se ndaangc wuov hnyangx mi'aqv. Loz nyei jiex nzengc mi'aqv, ih zanc naaiv siang nyei daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac ziux goux jienv yie mbuo dienx taaih hnamv jienv maiv oix bungx ndortv yietc norm leiz-baaix lorqc. Mv baac maaih camv nzunc nor, Ziouv nyei bou yiem naaiv maaih ziex nyungc gong nyei hnangv naaic, maaih camv nzunc yaac haih bungx ndortv nyei. Ih muonz a'hneiv aengx duqv bieqc daaih caux jienv yietc zungv Ziouv nyei bou yiem naaiv. Tov zorqv yie Kai Fuqv fin-saeng, zorqv yie Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen caux naaiv naaic, Coffee haic ih muonz wuov Lim duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx mienh lunx mienh nyei dienx taaih yiem norm-norm guoqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv dauh dauh baengh orn njien-youh nyei yiem naaiv hnyangx 2025. Tov laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng oc. Taux mbuo nyei Guei Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic bun ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv nyei en lorqc, ih hnyangx dorng daauh dorng muonz nor, duqv Ziouv nyei baengh orn liuz aqv. Jiex nzengc wuov loz-hnyangx mi'aqv. Ih hnyangx se benx, ih zanc naaiv benx mbuo yiem jienv bieqc siang-hnyangx mi'aqv, haiz longc hnyouv haic. Weic zuqc yie hnamv jienv lauh yie duqv nzuonx mingh nyanc hnyangx nyungc wuov. Duqv zien hnyangx jiex mi'aqv, mv baac mv gaengh daaih dungx nyanc aqv. Haiz hnyouv bung jienv oix nzuonx aqv. Se laengz zingh Ziouv nyei en oc. Jiex daaih nor, se mbenc sou lo haaix caux jienv yiem naaiv Hà Nội naaiv ih zanc nor mv nangc mv juangv ndongc haaix, weic zuqc ih hnyangx nor hnangv doic mv gaengh juangv nyungc wuov. Liuz yiem naaiv yaac longx nyei, laengz zingh Ziouv nyei en camv. Mbuo yaac mbenc i hmuangv mbenc jienv oix nzuonx wuov m'sieqv dorn wuov bung, liuz mingh jiex hnyangx yiem naaic mbuo mbungh mbenc jienv nor, laengz zingh Ziouv nyei en nor. Ih zanc mbuo jiex siang-hnyangx mi'aqv, liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun taux yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm guoqv dongh meih mbuo liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh, se Se laengz zingh camv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Baengh orn. Laengz zingh fin-saeng oc. Caux mbuo nyei nqa'haav, Wuonh Sen oc, gorngv mbuox deix yie mbuo meih zoux haaix nyungc. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo dauh dauh duqv baengh orn. Yietc norm leiz-baaix ndaangc norm mbuo mv duqv cuotv jiex daaih, liuz nor gengh haiz lauh nyei, jangx haiz doic. Liuz nor ih muonz mbuo aengx duqv cuotv, baac mbuo nyei hnyouv gengh haiz laanh jangx doic. Yie ganh nyei buonv-sin nor, laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv zipv nyei fu'jueiv caux nyei m'sieqv dorn faaux naaiv daaih juangc yie mbuo yiem naaiv. Laengz zingh haic. Naaiv se yie nyei oc. Yie mv haih gorngv nyungc camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn njien-youh caux mienh muoz-doic mangc jienv dienx taaih nyei mienh, yaac caux mbuo nyei guanh ziex dauh fin-saeng fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh Sen oc. Zeiz nyei hnangv ziex dauh fin-saeng gorngv, mbuo bieqc taux 2025 naaiv se zanc nyei siang-hnyangx mv baac mienh nyei nor mv gaengh taux, mv baac maaih mv mbu'ziex norm leiz-baaix, mv mbu'ziex hnoi bieqc taux mienh nyei nor, yaac zuov jienv nyei, zuov jienv haic, mbuo mienh hnyangx. Liuz taux yie ganh nyei buonc nor, yie ziex zanc nyei hnyangx nor yie duqv yiem wuov ziex zingh maaiz, yaac aengx duqv nzuonx biauv mingh caux nyei hmuangv doic mbuo yiem. Yie nzuonx taux biauv nor maaih ziex nyungc nyei bun yie jorm hnyouv haic, yiem biauv haic mv oix daaih se lorh, mv oix daaih zoux gong aqv. Weic zuqc yiem biauv nor maaih ziex nyungc nyei, lai youc huv, duqv ziemx jienv ndie, ziemx ndie, maa mbuo, die mbuo mingh gaeqv duqv ndie camv nyei dorh daaih bun mbuo ziemx, bun mbuo nyei sin haiz fong nzengc. Yiem wuov ziex zuangx nyei, namx nyei, yaauc nyei, laangh nyei, nzienx taux ndie nor, ga'zorng teix. Mv baac yaac se laengz zingh haic yiem norm qangx duqv caux mbuo nyei hmuangv doic yiem. Yaac laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh yietc zungv za'gengh jangx taux haic. Yie ganh nyei buonc nor, mbuo mv duqv bieqc yietc norm leiz-baaix, mbuo mv duqv juangc bieqc nor, za'gengh jangx taux nyei, yaac jangx taux mienh muoz-doic yietc zungv nyei. Fin-saeng aac, mbuo ndaangc mbuo jiez gorn aac, tov Guei Sen fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux ih muonz oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Seng haic lungh zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih za'gengh longx haic nyei Ziouv, meih dorh jienv yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, mv sienx Ziouv nyei mienh, mv baac duqv Ziouv nyei baengh orn jiex liuz loz-hnyangx mi'aqv. Ih zanc mbuo bieqc siang-hnyangx daaih aqv, laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih muonz mbuo haih longx hnyouv haic weic zuqc duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, nqaeqv yietc norm leiz-baaix mbuo mv duqv juangc jienv bieqc daaih yiem naaiv cuotv dienx taaih fai buangh hmien. Mv baac ih muonz aengx duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv Ziouv nyei ziangh hoc liuz mbuo gapv zunv aengx cuotv yiem naaiv dienx taaih, weic haih dorh deix Ziouv nyei waac fai laanh orn laanh nyei hnyouv bun ninh mbuo nyei sienx fim zangv wuonv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo nyei gong-ginc se maaih ziex nyungc nyei, mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh beu ziqc goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc naaiv se benx zoux bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, mbuo jiez gorn tov fungx nyungc-nyungc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng aac, mbuo maaih deix gorngv taux jiex daaih nyei fai? Mangc gaax haaix dauh maaih gorngv deix maah. Yie naaiv gorngv camv muonz haic naaiv mienh mv muangx lorqc, yie buangh camv guanh. Bun mbuo i buo deix laanh gorngv daaih. Dongh wuov mbuo biux mengh jiex daaih wuov. Norm kang gong nor, kang gong nor yietc nzengc haaix dauh mbenc haaix dauh dorh ih muonz nor, wuov dauh ganh oix dorh mbenc nyei. Se gorngv maaih norm dongh. Mv maaih, weic zuqc wuov norm jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mv duqv cuotv nor, mv benx hnyouv. Sienx gorngv maaih Maaih ziex dauh comment nyei, yaac ziex dauh yaac mangc zuov jienv mangc nyei wuov biauv, mv baac haaix zanc daaih gorngv mv buatc mbuo nyei guanh cuotv nor, ninh mbuo mbuox daaih gorngv, ih muonz mbuo mv cuotv nor fai mv buatc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, laengz zingh camv. Hnangv naaic nor mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc fai haiz gorngv ih muonz fin-saeng mbenc diuh nzung nor se gorngv siang-hnyangx nyei nzung. Tov fin-saeng bungx mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung oc. Laengz zingh fin-saeng mangc liuz diuh nzung nor, mbuo corc jatv jienv yiem nyei, weic zuqc mv deix mienh sieqv dorn za'gengh ninh mbuo zoux bun mbuo buatc kuh mangc, maaih nangc nyitc haic. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng bungx cuotv taux naaiv norm ziangh hoc nor, mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv muangx biaa buon sienx fim. Ih muonz Wuonh Sen daaih gorngv biaa buon sienx fim bun mbuo lomh nzoih muangx. Tov bun ziangh hoc oc. Wuonh Sen fai Guei Sen? Wuonh Sen. Wuonh Sen aac. Yie mbuox dorngc nyei fai? Hnamv daaih dorngc fai? Yie hnamv duqv benx. Mv benx hnyungv oc. Hnamv daaih benx mbuox Guei Sen fai? Ok, hnangv nor, se gorngv bun qangx yie nor, yie mv maaih biaa buonc sienx fim mv baac yie maaih norm video oix ziux bun mbuo lomh nzoih mangc duqv nyei fai sai? Duqv nyei oc. Hnangv nor wuov, Sen gorngv meih zorqv video faaux jienv ziangh hoc, mangc gaax haaix dauh maaih deix hnyouv tipv ndaangc maah, maaih deix hnyouv tipv ndaangc duqv nyei oc. Zien-zien maaih mienh mborqv nzaangc daaih camv nyei orqc. Maaih mienh naaiv nduov bungx nzaangc daaih camv laanh nyei, gorngv taux tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yiem naaiv siang-hnyangx nyei ziangh hoc yaac haih longc hnyouv haic lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fih hnangv nyei. Za'gengh maaih ziex laanh camv haic orqc, naaiv maaih ziex laanh nyei. Naaiv yie tov bungx cuotv dien bun mbuo buatc orqc, ndau wuov, dongh ndau wuov Sen daaih ninh video ziangx nor mbuo bun ninh orqc, ninh ziangx video mv gaengh ziangx. Maaih daaih ndau wuov, Jiem Fen Li ninh yaac, ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo yaac zeiz nyei, ninh hneiv haic, Jiem Fen Li caux jienv. Daaih mbuo heuc nyungc benx mv hiuv, daaih naaiv daaih doqc doqc gaax. Ninh nyei mbuox, ninh nyei fingx heuc La'zeux Mienh. Hnamv daaih ninh nyei mbuox heuc Taeng, Zeux Taeng nor. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv nyei en orqc, camv, camv, zorqv yietc ga'naaiv, tov tengx domh gaax. Laengz zingh Ziouv nyei en camv, zorqv yieqv ziex dauh fin-saeng caux jienv muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc. Hnamv daaih ninh fiev hnangv naaic. Aengx caux dauh naaiv, ndau wuov Nadine dorc orqc, ninh yiem ndau wuov Canada, naaiv ninh yiem Canada nyei dorc, ninh mbuo muangx mbuo dienx taaih yietc dauh, mbuo nyei dorc lorqc, mbuo zingv nyei muoc mv bei. Ninh za'gengh hnamv dienx taaih, zanc-zanc buatc cuotv naaiv dienx taaih longx hnyouv haic. Guei Sen tengx doqc gaax. Duqv nyei oc, fin-saeng aac. Nziex yie heuc zoux dorc fai nziez maac yaac mv bei lorqc. Naaiv yie tengx doqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh duqv buangh mienh lunx mienh yaac caux fin-saeng mbuo bieqc siang-hnyangx. Tov Ziouv seix siang-qaqv bun taux mienh muoz-doic dauh dauh oc. O, laengz zingh, laengz zingh dorc camv oc. Laengz zingh lorqc. Hnangv daaih maaih dauh nor hnangv daaih janx-zei mienh muoz oc. Mv dauh nor, ninh benx wuov, ninh mbuox heuc zoux Luoqc fai? Ninh gorngv, laengz zingh duqv buangh mienh lunx guanh yiem dienx taaih oc. O, a'hneiv oc, a'hneiv zorqv yie. Vanh Dingc fai? Ninh mbuox zoux Vanh Dingc. Ninh gorngv, zorqv yie buo laanh fin-saeng mbuo caux muoc naaic caux Youz Sen oc. Orv, ninh zorqv yie mbuo nyei guanh. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie oc, zorqv yie gorx dingc. Mbuo bun ziangh hoc Sen oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc. Daux gaux jienv weic yie ganh, yaac daux gaux weic nyei hmuangv doic. Yie oix mangc yietc diuh video se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun yie caux yie mbuo nyei biauv nyunc, nyei hmuangv doic lengc jeiv. Hnangv nor, dongh nyei m'sieqv dorn daaih, yie mbuo duqv gapv huon daaih liuz, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih fu'jueiv. Yie daaih doqc sou liuz nor, nyei m'sieqv dorn duqv fu'jueiv ninh ganh yiem wuov ndiev biauv mangc fu'jueiv. Yie mbuo mv gapv doic duqv aav lamh ndaam hnyangx loh, heuc ninh daaih nor, yie maaih norm video tov fin-saeng borng yie dorh faaux duqv nyei fai? Maiv biaa buonc sienx fim, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mangc video liuz zipv duqv haaix nyungc bun mbuo ganh fai yaac njaaux yie ganh. Ok, duqv nyei oc, longx hnyouv. Mbuo mangc gaax video. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, ih hnoi yie daaih ndau wuov ciex ndaix zaamc hiuv naaiv, yiem naaiv, yiem hiuv norm dorngx juangv nyei, yie nanv jienv dorv biangh zuov jienv nyei sieqv dorn. Yie mbuo leih doic duqv 6 hlaax nyieqc ninh ndau wuov yiem biauv mangc fu'jueiv, ih hiuv fu'jueiv hlo diqv dien, liuz ninh daaih caux yie gengh haiz jangx gau ninh mbuo. Ih hiuv norm ziangh hoc yie daaih naaiv zuov jienv nyei sieqv dorn aav lamh njiec yiem naaiv ciex ndaix zaamc daaih dangh yie mingh buangh ninh, gengh haiz hnyouv jorm mbopv mbopv nyei oc. Laengz zingh yietc zungv oc, hnangv naaic nor. Điều anh luôn thầm mơ mỗi đêm, phút giây làm người chồng yêu em. Một mái ấm gia đình đôi ta, cùng em sẻ chia buồn vui. Ngày đầu tiên mà ta có nhau, em sẽ là cô dâu của anh. Hẹn ước trước Chúa yêu mình anh suốt đời, làm sáng danh cha trên trời. Ngày hôm nay bước trên con đường hạnh phúc, mình cầm tay qua bao tháng ngày, cùng anh xây đắp nên yêu thương, cùng em đi tới cuối con đường, và sẽ giữ mãi trong tim mình ngày ta sánh đôi. Điều anh luôn thầm mơ mỗi đêm, phút giây làm người chồng yêu em. Một mái ấm gia đình đôi ta, cùng em sẻ chia buồn vui. Ngày đầu tiên mà ta có nhau, em sẽ là cô dâu của anh. Hẹn ước trước Chúa yêu mình anh suốt đời, làm sáng danh Cha trên trời. Ngày hôm nay bước trên con đường hạnh phúc, mình cầm tay qua bao tháng ngày, cùng anh xây đắp nên yêu thương, cùng em đi tới cuối con đường, và sẽ giữ mãi trong tim mình ngày ta sánh đôi. Dẫu sóng gió hay là âu lo, thì vẫn có Giê-xu Chúa luôn đi cùng, vượt mọi phong ba, chẳng thể nào chia xa. Ngày hôm nay bước trên con đường hạnh phúc. Ngày hôm nay bước trên con đường hạnh phúc, mình cầm tay qua bao tháng ngày, cùng anh xây đắp nên yêu thương, cùng em đi tới cuối con đường, và sẽ giữ mãi trong tim mình ngày ta sánh đôi. Hãy xây đắp nên yêu thương. Tới cuối con đường và sẽ giữ mãi trong tim mình. Ngày ta sánh đôi. Laengz zingh yietc zungv mienh dien cuotv haaix loh se naaic. Da'yietv norm yaac laengz zingh Tin-Hungh camv haic, yaac laengz zingh fin-saeng. Taux hitv nyei ziangh hoc yie mangc mv diuh video, yie haiz hnyouv jorm. Yie mv hiuv duqv ganh dauh hnangv haaix nyei doic caux nyei guanh yiem naaiv yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv zoux leiz-baaix hnoi, ninh mbuo haiz gorngv yie gorngv nyei m'sieqv dorn lamh faaux aqv. Ninh mbuo gorngv mv naaic nor, ninh mbuo tengx, ninh mbuo oix tengx yie mbenc haaix nyungc zipv nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo daaih tengx mbenc, daaih tengx cuotv nyaanh zinh, cuotv qaqv, cuotv za'eix, yietc nzengc nyei se yiem nyei doic yie ganh nor, yie mv haih zipv nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor. Liuz nor, naaiv se yietc diuh yie oix gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie ganh yie yaac hnamv maiv cuotv duqv hnangv haaix nor zipv mbuo nyei m'sieqv dorn hnangv haaix. Naaiv yietc zungv gengh haiz longx haic, hnamv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux nyei doic, aengx taux nyei guanh, yie mbuo juangc jienv yiem naaiv mienh lunx guanh yiem horqc dorngh, ninh mbuo caux jienv, mv baac jienv longc jiex nyei se yie ganh duqv zipv nyei m'sieqv dorn caux nyei dorn daaih caux naaiv juangc jienv yie mbuo yiem. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv oc. Mv maaih biaa buonc sienx fim mv baac maaih biaa buonc nyei video. Tov Tin-Hungh longc diuh video orn hnyouv taux mienh muoz-doic nyei hmuangv doic, mienh lunx fai gox aqv, mv baac aengx zuqc jaa hnamv jienv mingh. Jienv longc jiex se bun yie ganh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz aengx bun yie haih hnamv jienv mbuo ganh nyei hmuangv doic mingh. Maaih nzauh nyei, ninh mbuo daaih, yie haiz nzauh, yaac haiz a'hneiv. Yie nzauh weic zuqc mv hiuv duqv cuotv mingh mbuo hnangv haaix nor maaih cong-mengh njaaux duqv mbuo nyei fu'jueiv, hnangv haaix nor maaih cong-mengh dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh dorh yie, yaac gengh a'hneiv gau, ninh mbuo daaih taux juangc jienv mbuo duqv yiem duqv buatc mbuo ganh nyei fu'jueiv hlo jienv mingh, hlo jienv faaux jienv mingh. Naaiv oc, se njiec yie mbuo naaiv yie nyei qangx. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaiv bun qangx. Oc, se naaic, gengh buatc meih video longx hnyouv haic. Weic zuqc meih mv duqv mangc meih fu'jueiv hlo fai faix-faix hlo, meih m'sieqv dorn gunv mangc nzengc. Mv baac yie hnamv daaih meih nyei hnamv dongh meih bun caux meih nyei doic, dongh meih dorh ninh mbuo deix fu'jueiv, mbuo nyei guanh naaic, hinc cuotv gorngv ninh mbuo, meih hnyouv hnamv ninh mbuo, ninh mbuo oix winh nzuonx bun meih. Naaiv meih nyei m'sieqv dorn daaih oc, ninh mbuo a'hneiv nyei zipv. Dongh mv deix zoux mv deix sic naaiv yie hnamv daaih ninh mbuo za'gengh zoux bun meih nyei m'sieqv dorn la'kuqv nzengc kouv nyei ziangh hoc jiex daaih wuov. Za'gengh benx nyungc zeiv longx haic, longx haic. Buatc yie hnamv daaih mbuo biei laanh nyei naaiv dienx taaix mienh buatc yaac hiuv duqv gorngv, o, benx yietc nyungc dongh wuov mbuo haih zoux duqv, yaac wuov mbuo nyei doic tengx jienv mbenc duqv se zipv mbuo nyei m'sieqv dorn nzuonx daaih lorz mbuo. Ninh hnamv daaih yie buatc meih m'sieqv dorn hmien zunv daaih haaix nor hietv mv zaqc, hiuv duqv zorqv hmien hietv norm dorngx, hnyouv, buatc taux ga'nyuoz hnyouv aqv, buatc taux ga'nyuoz hnyouv za'gengh haiz a'hneiv, ninh fangv gorngv a'hneiv haiz longx hnyouv haic oc. Dongh wuov maaih mienh bun taux wuov mangc duqv buatc ninh fai maaih ninh nyei buonc zipv ninh, za'gengh haiz longx hnyouv nyei. Yie mangc mv baac yie mv gaengh zoux jiex hnangv nor bun nyei m'sieqv dorn dongh lunx wuov zanc. Hnamv daaih dieh dauh nziex haih zoux hnangv naaic nor bun m'sieqv dorn, yie zoux ganh nyungc, mv zeiz zoux hnangv naaic nor, se longx hnyouv haic. Mv gorngv meih, yie buatc meih zinh jangx meih peux nyorx, zuov lamh mv haih peux nyorx oc, haah, zeiz haah. Lamh deix mv haih peux ngongh nyorx bun fu'jueiv hopv aqv. Weic zuqc m'sieqv dorn ziouc mv baac hiuv duqv mienh m'sieqv dorn duqv zipv naaiv longx haic lorqc. Zingh ndau wuov Tin-Hungh bun nyei m'sieqv dorn ndau wuov gengh, yie mv haih gorngv, yie mv zeiz gorngv ceng nyei m'sieqv dorn mv baac ninh gengh yietc dauh mienh sieqv dorh fu'jueiv gengh buatc longx gau, yaac aengx muonc gau. Haaix nyungc yaac bun cing gorngv haaix nyungc ninh yaac mbenc ziangx bun fu'jueiv ndaangc haaix nyungc. Liuz yaac gengh muonc, yaac gengh dorh duqv fu'jueiv longx gau, yaac zoux benx yietc dauh maa. Yie ganh nyei nza'hmien buonc laaix yie buatc, yie haiz suei camv gau. Yietc dauh maiv jangx mienh mbuo zoux nduqc buonc duqv mv gaengh ndongc. Ninh zoux yietc dauh maa. Mv zeiz gorngv ceng, naaiv gengh haiz mbuo gengh suei hlo gau. Jiez sin daaih zoux nyungc-nyungc weic mbuo ganh nyei fu'jueiv mbuo yaac mv zuqc zoux nyungc hnangv naaic nor. Laengz zingh fin-saeng oc. Yaac laengz zingh Sen bun yie ganh buatc taux Sen nyei maengc liuz, taux Sen nyei hmuangv doic nor, za'gengh longx hnyouv yaac caux jienv Sen a'hneiv haic, buatc yie mv haih gorngv camv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh Sen. Yie maaih joux waac oix gorngv nor, yie nyei waac laaih mi'aqv, tov zuiz. Ok, ndaangc mbuo aengx jiex jienv mingh nor, mbuo tov bun ziangh hoc wuonh douz fin-saeng, ih muonz wuonh douz fin-saeng oix daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo muangx, lomh nzoih muangx. Ih muonz nyei hoc-dauh se jiex hnyangx nyei hoc-dauh. Tov bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng aac. Ok, laengz zingh yietc zungv taux nyei ziangh hoc orqc. Liuz laengz zingh duqv buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih, yaac laengz zingh juangc jienv duqv haiz mienh muoz baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih, aengx duqv muangx yaac mangc yaac corngh taux Wuonh Sen nyei video bungx faaux daaih, buatc taux ninh maaih cong-mengh zoux camv nyungc. Liuz ninh yaac maaih hnyouv maaih hnamv zoux. Liuz doix jangx jienv bou Kei Fu Saeng gorngv ninh yaac dorh ninh wuov deix fun fai caux ninh yiem naaic wuov deix mangc duqv buatc ninh nyei hnamv liuz, hiuv duqv maaih ninh nyei m'sieqv dorn faaux, ninh mbuo oix mbenc ziex nyungc za'eix daaih tengx ninh orqc, zipv duqv ninh nyei auv longx haic, ninh m'sieqv dorn longx haic. Naaiv buatc taux liemh naaic deix, mv zeiz gorngv Kungx Sen meih hlo faaux hnangv, mv baac buatc liemh deix fun zungv hiuv sic nzengc aqv. Naaiv se yiem meih nyei buoz-dauh, meih njaaux ninh mbuo. Hnamv daaih ninh mbuo ganh hlo faaux nyei lorqc, mv baac maaih buonc yiem meih nyei gong yiem naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih camv oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dienx taaih taux norm ziangh hoc mbuo longc diqv dien ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv dorh Ziouv nyei waac, dongh Tin-Hungh nyei waac, yietc liuz mv haih goiv yienc nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv yiem ih muonz mbuo cuotv dienx taaih. Ih muonz nyei hoc-dauh se hnangv dienx taaih nyei hoc-dauh bungx cuotv wuov, siang-hnyangx zuqv jienv siang-maengc. Siang-hnyangx zuqv jienv siang-maengc. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou da'4 zaang 22 mingh taux 24 yiemc. Dongh yie bungx cuotv naaiv se diqv dien hnangv, mv baac aav dangh mbuo mangc mingh gauh camv. Liuz yie tov doqc Ziouv nyei waac liuz, aav dangh mbuo aengx daaux nqaang daaih yiem gu'nguaaic zaih zei ninh naaiv mbuo daaih doqc naaiv orqc. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so da'4 zaang yiem 22 mingh taux 24 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Liuz mbuo mangc faaux zei ninh yiem naaiv dienx taaih naaiv, yie bun diqv dien maiv nangc gaux dongh mv douc Ging-Sou, mv baac yie bun cuotv daaih ninh gorngv, Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv joux duqv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou ninh mbiuv jienv norm biangh, mangc njiec ga'ndiev ei gikc waac, ninh se gorngv zuqv zeiz nyei fai? Yiem da'feix zaang 24 yiemc duqv wuov joux waac gikc waac gorngv zuqv jienv. Weic naaiv yiem ih muonz mbuo yiem daauh norm, daauh nzunc mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih benx siang-hnyangx. Hnangv naaic yie caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hoc dauh gorngv taux siang-hnyangx zuqv jienv siang-maengc. Yietc hnyangx jiex liuz yietv taux siang-hnyangx ninh mbuo oix mbenc camv nyungc siang nyei daaih bun mbuo lomh nzoih. Maaih deix mbenc maaiz siang-lui-houx, maaiz siang-cie, biauv nor ninh mbuo oix hnangv nor, oix fioux daaih bun ninh siang nyei. Naaiv se yiem bouh tong mbuo yiem yaangh, baac mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo nyei maengc fai mbuo nyei lingh wuonh mbuo yaac oix zuqc aengx maaih siang-maengc. Siang-hnyangx zuqv jienv siang-maengc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh i ginc hnangv. Da'yietv ginc se jaaiv guangc. Tov zuiz naaiv yie fiev dorngc oc, jaaiv guangc loz-maengc. Naaiv yie tov zuiz fiev dorngc, jaaiv guangc loz-maengc yiem 22 wuov yiemc. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Da'yietv ginc se mbuo juangc jienv corngh gorngv taux jaaiv guangc loz-maengc. Hnangv mbuo nyei lui nor, mbuo zuqc oix zuqc siang nor, mbuo zuqc jaaiv guangc loz-maengc. Jaaiv guangc loz wuov deix dongh mv benx, dongh waaic nyei wuov deix mbuo zorqv jaaiv guangc mingh orqc. Weic naaiv, da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh se jaaiv guangc mbuo loz-maengc weic zuqc mbuo nyei loz-maengc yiem Ging-Sou gorngv zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv zeiz Singx Lingh dorh, mv zeiz ei Ziouv dorh, mv baac ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, se ei mienv, ei Saadaan fai ei mbuo ganh nyei apv eix zoux. Liuz yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 19 mingh taux 21 yiemc, biux mengh gorngv ndorc nyei bun taux mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux naaic mangc duqv mengh nyei. Ziouv nyei waac gorngv jienv hnangv naaiv mingh, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv. Zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv se yiem mbuo nyei loz-maengc hnyouv hanc zoux nyei. Yiem naaiv douc Ging-Sou ninh saauv daaih camv nyungc nyei. Se gorngv mbuo saauv, mbuo simv duqv mv nyungc, mbuo mv nyungc naaiv yie mv caa zuqc, yie mv zoux, mv baac aengx maaih wuov nyungc daaih. Hnangv naaic yie sienx gorngv mbuo nyei loz-maengc ndongc haaix yaac baac, hnangv yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 19 yiemc gorngv jienv mingh, ndongc haaix baac mbuo zungv maaih. Weic naaiv yiem loz-maengc jiex liuz mi'aqv. Hnamv jienv mbuo oix jaiv mbuo loz-maengc, mbuo se bun guiex nzengc mingh. Liuz dongh mv benx nyei mbuo zorqv guangc liuz, mbuo mv dungx zuotc, yaac mv dungx aengx faan zoux yiem hnyangx 2025 orqc. Se gorngv hnyouv hanc zoux maanc-maanc waaic orqc. Ih zanc mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnyouv hanc fai yaac doix dongh wuov zinh ndaangc hnoi Saadaan nduov Ewaa caux Saadaan seix Ziouv Yesu wuov orqc. Da'yietv se zinh nyaanh, da'nyeic se hnyouv oix fai sin hanc nyei yietc zungv. Da'faam se mengh dauh. Ih zanc mbuo buangh nyei se doix zinh ndaangc Aa^ndam Ewaa buangh. Mbuo buangh nyei yaac buangh dongh Ziouv Yesu zuqc Saadaan zuqc seix wuov orqc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo haih hingh duqv. Weic naaiv zinh nyaanh hnyouv oix nyei yietc zungv mengh dauh mengh hoc naaiv se loz-maengc, naaiv maiv benx nyei maengc, naaiv se waaic nyei maengc orqc. Liuz mbuo mangc gaax loz-maengc ninh se aengx hnangv haaix nor, ninh gorngv maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc maanc-maanc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou naaiv se Ziouv nyei bou gorngv faan taux dongh zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh. Maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh maiv maaih. Huin nqaang fai maiv caux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maanc-maanc ziouc waaic. Hnamv jienv hnyangx 2025 Maiv maaih haaix dauh huotv nqaang, maiv maaih haaix dauh huin nqaang caux Ziouv Tin-Hungh, mv baac hungx jienv ndaangc mangc dingc Yesu mingh. Se gorngv mbuo mangc maanc-maanc waaic se ngam coqv jiez gorn hnamv daaih ninh longx nyei, mv baac mv faix fim zoux nzunc jiex nzunc ninh waaic jienv mingh. Da'yietv nzunc mbuo zoux liuz haiz maaih nyungc gox jienv hnyouv, laqv jienv hnyouv, mv baac aengx bungx laangc zoux da'nyeic nzunc, bungx laangc zoux da'faam nzunc, zoux zoux jienv mingh, dongh kang sic fai ziex nyungc zuiz laengz mv haiz laqv zuqc mbuo, zoux bun mbuo haiz bungx laangc nyei zoux. Naaiv se mbuo nyei maengc ziouc maanc-maanc nyei waaic jienv mingh. Se gorngv maaih yietc dauh dorn fai yietc dauh sieqv zoux laangh fai zoux nyaam, ninh nyei maengc longx gau, ninh nyei laangh fim yaac longx gau, mv baac ninh bieqc yietc huov mienh zoux nyaam fai zoux laangh, mv baac huov mienh dongh mv benx, hnyouv doqc nyei, weic zuqc ninh zoux laangh zoux nyaam. Sienx gorngv maiv lauh ndongc haaix, liemh mv dauh naaiv ninh zungv ziouc maanc-maanc waaic jienv njiec. Liuz se gorngv yietc dauh zoux laangh nyei mienh fai zoux nyaam nyei mienh, fiem-fingx maiv benx, laangh fim yaac maiv benx, hnyouv maiv benx, mv baac bieqc yietc biauv mienh, dongh nqox yaac longx, die maa yaac longx, muoz-doic yaac longx, sienx gorngv maanc-maanc ziouc aengx dorh mv dauh mienh yaac fih hnangv nyei aengx longx jienv daaih. Hnamv jienv yiem 2025 benx longx nyei hnyangx, bun mbuo bieqc mingh zoux, bun mbuo maanc-maanc fioux mbuo dorh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei qaqv, dorh sienx fim ziex nyungc la'haaix mienh daux gaux, zoux leiz-baaix ziex nyungc la'haaix haih fioux mbuo maanc-maanc longx jienv faaux, mv zeiz zatv mbuo maanc-maanc waaic jienv njiec orqc. Naaiv se da'yietv ginc mbuo oix zuqc jaiv guangc mbuo nyei loz-maengc, se weic zuqc mbuo nyei loz-maengc se ei hnyouv hanc zoux, mbuo nyei loz-maengc se maanc-maanc ziouc waaic jienv njiec, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, setv mueiz dorh mbuo ganh mingh zuqc mietc hnangv orqc. Weic naaiv da'yietv ginc jaiv guangc loz-maengc liuz mbuo jiex mingh da'nyeic ginc se zuqv jienv siang-maengc. Jaiv guangc loz-maengc liuz mbuo zuqv jienv siang-maengc. Zuqv jienv jaiv guangc loz-lui, zuqv jienv siang-lui, fai jaiv guangc loz-maengc, zuqv jienv siang-maengc. Liuz Ziouv nyei waac yiem 23 mingh taux 24 yiemc gorngv naaiv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Yaac oix zuqc duqv siang-maengc fai zuqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Naaiv bun mbuo buatc taux siang-maengc se haaix nyungc? Zuangv Tin-Hungh. Tin-Hungh se cing-nzengc. Tin-Hungh se baengh fim. Tin-Hungh se hnyouv zingx. Tin-Hungh se hnyouv longx. Tin-Hungh se haaix nor? Dunh yunh mv maaih zuiz. Weic naaiv dongh mbuo nyei maengc coqv duqv zeix daaih zuangv Tin-Hungh, se mbuo baengh fim, mbuo cing-nzengc, hiuv duqv longx, hiuv duqv waaic ziex nyungc la'haaix, mbuo mv maaih zuiz ziex nyungc la'haaix zuangv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv dongh Ziouv Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Ewaa, ninh mbuo duqv yiem E^nden Huingx ba'ziex hnyangx fai ba'ziex lauh mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo mv gaengh baamz zuiz nyei ziangh hoc ninh mbuo duqv caux Ziouv jiu tong. Ninh mbuo laangh gaengv nyei yiem, mv baac ninh mbuo mv hiuv nyaiv, ninh mbuo mv hiuv gamh nziex. Ninh mbuo mv hiuv gamh nziex, ninh mbuo yaac mv gamh nziex gorngv haaix nyungc gorngv oix zuqc biaux. Weic naaiv ninh mbuo nyei maengc se benx doix zuangv Tin-Hungh dunh yunh nyei maengc. Liuz zuiz bieqc daaih zoux bun ninh mbuo haaix nor? Haiz nyaiv. Liuz Ziouv daaih nor, haiz yangh huingx ninh mbuo gamh nziex. Weic naaiv mbuo zuqv jienv siang-maengc se mbuo duqv bungx laangc mingh taux Tin-Hungh nza'hmien jiex haaix dauh? Hnangv Hipv^lu Sou se jiex Yesu Giduc. Yesu Giduc koi jauv bun mbuo, dongh zinh ndaangc hnoi mbuo mv gaengh maaih. Mbuo haaix zanc se gamh nziex jienv, haaix zanc mbuo se nyaiv jienv yiem, haaix zanc se maaih nyungc daaih gox jienv mbuo nyei zuiz, mv baac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc njiec daaih ndaam mbuo nyei zuiz, koi jauv bun mbuo duqv bungx laangc nyei mingh taux gauh cing-nzengc wuov qongx, bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv yiem naaiv hnyangx 2025 hnamv jienv mbuo zuqv jienv siang-maengc, mbuo duqv bungx laangc nyei nyungc-nyungc duqv caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo dorngc nyei, mbuo gunv nyiemc zuiz bun Ziouv, mbuo gunv mingh zimh lorz Ziouv Tin-Hungh. Hiuv duqv mbuo lorz naaiv baamh gen lorz nyanc lorz hopv, doix jangx bungx video cuotv daaih fai baaux nzung cuotv daaih yietc zungv aengx zuqc lorz doic puix seix nyei. Mv baac tov mbuo maiv dungx la'kuqv, mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh se gauh longc jienv jiex, weic zuqc mbuo nyei maengc zuangv Tin-Hungh yaac yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo benx nquaah, mbuo benx normh, mbuo benx biangh biouv hnangv, mv baac gorn fai ziangh maengc gorn se yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv diuh nquaah, mbuo nyei maengc, mbuo nyei mv kuaaiv normh, mbuo mv ziangh jienv gorn nor, hnangv Yo^han Sou 15 zaang gorngv naaiv nor, mbuo zoux duqv cuotv nyungc fai mv cuotv haaix nyungc. zungv zuqc daic fai zungv zuqc pitv guangc, zuov nqaai dorh mingh nzaaux daaih nzaaux buov guangc orqc. Hnamv jienv mbuo nyei maengc yiem hnyangx 2025 oix mbeux cunx, oix nqoi biangh, oix ziangh biouv bun Ziouv baeqv 60 zoqc jiex duqv 30 bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Weic naaiv mbuo juangc jienv gorngv taux zuqv jienv siang-maengc se weic zuqc mbuo duqv zuangv Tin-Hungh orqc. Liuz mbuo aengx mangc mingh se benx cing-nzengc yaac zien nyei, cing-nzengc yaac zien nyei. Ndaangc nyei nyungc zeiv fai Ziouv nyei waac ninh gorngv hnangv nor, yaac bun mbuo duqv siang-maengc. Siang-maengc se Ziouv zeix bun daaih. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh bun mbuo ziouc zien-zien nyei zoux yaac cing-nzengc nyei, bun mbuo zoux yaac cing-nzengc nyei. Liuz ninh gorngv, yiem gu'nguaaic ninh gorngv naaiv bun mbuo maaih siang-nyungc zeiv, bun mbuo benx siang daaih nyei mienh. Ndaangc mbuo nyei nyungc zeiv hnangv nor, ndaangc mbuo nyei nyungc zeiv zoux bun mienh haiz, ninh gorngv aqc mangc haic mienh dauh lov fai aqc mangc haic mienh dauh youx, aqc mangc haic mienh dauh dorc. Mbuo ndaangc mbuo nyei nyungc zeiv mbuo oix zoux daaih bun cong-mengh, zoux daaih bun mienh ceng, mv baac zoux daaih nor zien-zien ih jaax hnoi mbuo hnamv naaic nyaiv haic oc. Diuv nquin mbuo cie naaiv cie wuov, nzatc naaiv nzatc wuov, zanc diuh jangv gorngv doix mbuo ganh koi daaih, mv bun haaix dauh yangh, yangh pien jauv-ndiev, yangh pien jauv-minc. Hnangv gorngv zanc diuh jauv mbuo ganh yangh nzengc, mbuo gorngv nziex laaic mbuo benx mienh haic. Buov in, haaix zanc yietv buov aengx zorqv nzunc meix yietv nqiux jienv, biomv sioux bun ninh cuotv ganh bung, mbuo gorngv laaic maaih mengh dauh haic, longx haic. Zorqv buoz naaiv nqorm nqimh jienv yietc ndongh in nor, mbuo gorngv nziex laaic mv maaih dauh buonc, mv maaih dauh buov in, mbuo ganh buov duqv laaic. Hnangv gorngv mbuo ca'lengc mienh, nziex gorngv laaic mbuo gauh benx mienh, zien-zien naaic mbuo gauh aiv mienh. Mienh naaic dongh kang naaic mienh jiex duqv mi'aqv, mienh mv zuqc nqorm mv zuqc nqimh aqv. Mv baac mbuo corc aengx zorqv laaic daaih an jienv. Naaiv mbuo yie gorngv daaih mv zeiz gorngv hnangv haaix nor, mv baac bun mbuo oix mangc duqv buatc dongh wuov ih zanc mbuo buatc taux dongh ndaangc loz nyei nyungc zeiv naaic mbuo gorngv nziex naaic benx nyei mv baac mv benx. Ndaangc nyei nyungc zeiv naaic zoux daaih gorngv nziex mienh ceng mv baac mv ceng oc. Zinh ndaangc naaiv ih hitv mbuo yietv buangh doic ni sai gorngv baamh oc. Mangc gaax meih gorngv duqv gauh henv fai yie gorngv duqv gauh henv. Mv baac ih jaax hnoi nor, mbuo buatc yie gorngv deix deix naaiv nor, mbuo nyei nzuih zungv gorngv mv cuotv, weic mbuo maaih siang-nyungc zeiv daaih. Ih zanc hnoi mbuo nyei buoz yaac mv duqv, yiem naaiv norm mbuo yaac mv zuqc nqimh in lo haaix, ziex nyungc jauv lo haaix. Ih jaax hnoi aengx gorngv taux dorng jaa nyei jauv, liuz mbuo oix daanh baah daaih oix ndekv deix ndekv deix oc, faaux mingh hnyamx, hnyamx houx zungv se haih ndortv nyei, baangh zungv haih mbaang nyei. Ninh mbuo gorngv laaic nyungc zeiv. Ninh mbuo gorngv laaic hoqc wuov gu'nguaaic mangc nyei jauv daaih faaux mingh sieqv caux dorh naaic hnyatv tin hnyatv deic. Ninh mbuo gorngv laaic, ov, laaic yie haih ndekv gau, nyei sin liouc gau. Ninh mbuo gorngv laaic kuv nyungc zeiv. Mv baac yie haiz yietc laanh mienh gox gorngv mangc laaic haih lov nyei. Naaiv se maaih dauh mienh gox gorngv mbuox yie hnangv naaic. Mv zeiz gorngv mbuox lorqc, mv baac yie juangc dieh zueiz nyei hnaangx, mv baac ninh mbuo gorngv daaih mbuo nyei norm heuc haaix mbuo zipv duqv daaih. Liuz se gorngv mbuo buatc laaic se mv zeiz zien nyungc zeiv, yiem Yesu Giduc mv zeiz longx nyei nyungc zeiv orqc. Ih zanc mbuo duqv zuqv jienv siang-maengc fai zuqv jienv siang-maengc se mv deix nyungc zeiv mbuo duqv tiuv daaih mbuo zoux longx. Yiem gorngv baamh mbuo maanc maanc faix fim faix eix nyei gorngv gaax mbuo mienh fai mv mun, faix fim faix eix mangc gaax mv dauh benx mbuo nyei doic, wuov dauh benx youh diex nziez maac fai mbuo maaih taaih ginx yietv nyeic nyei hnangv naaic orqc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo benx mbuo nyei baeqv, ninh mbuo benx mbuo nyei youh ong, yaac gorngv doic benx hemx fai heuc mbuox hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv mbuo buatc taux laengz zingh mbuo yiem norm guoqv ninh maaih heuc maaih taaih ginx orqc, yietv nyeic yietc nyeic nyei. Ninh mv zeiz gorngv ninh mbuo benx mbuo nyei youh ong fai benx baeqv ong, mv baac mbuo zungv daaih heuc. Mbuo gorngv laaic mbuo maaih mengh dauh mbuo caux ninh mbuo juangc wuov baamh mienh, mienh mangc buatc mbuo laaic hnangv hiuv yietc aax nyei mienh, mv maaih taaih ginx nyei mienh. Naaiv mv zeiz kuv nyungc zeiv. Hnamv jienv yiem siang-hnyangx mbuo zuqv jienv siang-maengc, mbuo nyei maengc nyei nyungc zeiv, mbuo nyei maengc cing-nzengc, mbuo nyei maengc zien nyei, se mv zeiz hnangv naaic, weic zuqc mbuo nyei siang-maengc se zuangv Tin-Hungh nyei nyungc zoux daaih oix bun Tin-Hungh duqv hinc njang oc. Naaiv se ih muonz yie juangc jienv caux mbuo corng gorngv taux siang-hnyangx zuqv jienv siang-maengc, weic zuqc mbuo nyei loz-maengc se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc maanc ziouc waaic mi'aqv. Weic zuqc naaiv mbuo oix zuqc zorqv jaiv guangc mingh. Jaiv guangc liuz mbuo oix zuqc aengx zorqv siang-maengc daaih zuqv jienv. Siang-maengc se Tin-Hungh bun daaih zuangv ninh ganh benx cing-nzengc nyei, benx zien nyei, benx maaih siang nyungc zeiv. Yietc zungv mbuo zoux daaih hinc bun Ziouv Tin-Hungh duqv ceng duqv taaih. Laengz zingh oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux Ziouv nyei waac nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Laengz zingh fin-saeng gorngv taux siang-hnyangx cuotv jienv siang-maengc, taux yie ganh nor, za'gengh zien haic. Mbuo nyei loz-hnyangx wuov mbuo zoux ziex nyungc maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih nor, ninh nyei ziangh hoc jiex liuz mi'aqv. Hnangv fin-saeng beiv gorngv hnangv mbuo nyei lui nor, mbuo zuqc tutv nqoi mi'aqv. Mbuo aengx taux bieqc siang-hnyangx, mbuo maaih ziex nyungc nyei, yaac oix zuqc zoux jienv mingh. Mv baac mbuo lomh nzoih, mbuo aengx tov Tin-Hungh ganh bun mbuo nyei hnangv, bun wuov deix lui siang nyei bun mbuo aengx zuqv bieqc daaih. Mbuo fin-saeng gorngv, mv deix lui naaiv se oix zuqc yiem Tin-Hungh daaih hnangv naaic nor, mbuo cingx haih zuqv duqv horpc, zuqv duqv ninh mv hlo jiex ndaangc, ninh mv faix jiex ndaangc wuov nyungc lui wuov. Hnangv naaic taux yie ganh, fin-saeng aac, fin-saeng oix tipv deix hnyouv nyei fai oc? Fin-saeng kaeqv. Saeng koi phone oc. Duqv zuiz oc, yie gaeqv duqv koi maaih, koi maaih. Laengz zingh mbuo douz fin-saeng oc, ndau wuov duqv dorh Ging-Sou daaih porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv siang-maengc hnangv siang-lui, loz-maengc hnangv loz-lui, oix zuqc tuix cuotv, jaiv cuotv, guangc mingh, zorqv siang-lui daaih zuqv jienv bieqc siang-hnyangx. Naaiv fin-saeng gorngv naaiv yie haiz longx hnyouv nyei, yie jangx taux jiex siang-hnyangx yie mbuo duqv mingh nziaauc deix liuz nor nzuonx daaih taux naaiv, zingh maaiz daaih naaiv nyei sieqv dorn aengx njiec sien lorh mingh. Yie ganh caux nyei dorn nyei naaiv zingh maaiz hnangv, nyei dorn doix mingh maaiz deix siang-lui. Ninh gorngv, Ov, deix aac, bieqc siang-hnyangx zuqc maaih siang-lui zuqv oc. Ninh gorngv, Ov, naaiv longx aqv. Yie hiuv duqv ninh zinh nyaanh, ninh nyaanh hlaax nor faix yie lorqc, nyaanh hlaax zoux mv baac ninh doix yie mingh maaiz deix lui, ninh gorngv bun deix lui daaih zuqv. Se ninh dorh mingh maaiz deix lui zuqv. Aav lamh hnangv mv deix lorqc, mv deix ninh bun daaih, mv baac maaiz deix siang deix. Ninh gorngv siang-hnyangx zuqc maaih deix siang-lui zuqv. Naaiv benx hnangv fin-saeng gorngv ih hnyangx nor, bieqc siang-hnyangx mbuo se zuqv siang-lui siang-maengc bieqc siang-hnyangx. Mv zeiz mv deix lui, mv deix siang-maengc naaiv mv zeiz mbuo ganh lorz daaih oc. Ziouv Yesu bun daaih. Naaiv mbuo haih duqv siang-maengc. Sienx Ziouv nyei mienh haih maaih siang-maengc yiem Ziouv aqv. Naaiv se Ziouv nyei maengc se lengc hnyouv haic. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng bun deix dieh dauh naaiv aqv. Tov bun ziangh hoc Grayson fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic, zingh naaic bun ziangh hoc yie. Oc, laengz zingh Ziouv nyei bou mbuo douz fin-saeng oc, duqv taan taux Ziouv nyei waac. Gengh haih longx hnyouv haic. Se gorngv mbuo saauv fai mbuo zaah mangc mbuo nyei loz-maengc nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo zoux horpc fai haaix nyungc mbuo zoux mv horpc. Se gorngv mbuo mv zaah nor, mbuo daaih mangc mv buatc. Maaih deix nor mienh hnamv nor, mienh gorngv mbuox mbuo, mv baac maaih deix mienh mv hnamv nor, sueih binc mbuo zoux dorngc mv baac mienh mv zungv gorngv. Mv baac se gorngv mbuo ganh longx-longx nyei zaah mangc nor, zungv buatc nyei. Yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei lorqc. Jiex daaih loz-hnyangx nor, maaih camv nyungc nyei zungv zoux mv horpc Ziouv nyei eix, zoux mv horpc wuov Ziouv lorqc. Mv baac naaic se benx wuov mbuo zaah mangc fai mbuo mangc taux mbuo mv benx nyei jauv liuz, yiem naaiv siang-hnyangx mbuo zuqc ganh zorc. Yie ganh fih hnangv nyei zuqc tiuv haaix nyungc mv horpc wuov deix, fai mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic. Se gorngv mbuo zoux nyei sic zoux daaih bun mienh ndiqv zoux ndorpc nor, mbuo oix zuqc faix fim weic zuqc se gorngv mbuo zoux hnangv naaic nor se mbuo zoux dorngc, zoux dorngc Ziouv oc, weic zuqc mbuo zoux bun mienh ndiqv zoux ndorpc fai bun mienh bieqc hnyouv dorngc mbuo zoux nyei jauv wuov. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo maaih leiz zoux duqv nyungc-nyungc nyei mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Hnangv naaic nor se gorngv jiex daaih loz-hnyangx wuov mbuo mv oix mingh buoqc zaangc fai, fai mbuo mv oix mingh baaux nzung fai, yiem wuov baaux nzung guanh fai wuov, naaiv deix jauv se mv zeiz longx nyei nyungc zeiv orqc, yaac benx loz-lui mi'aqv. Naaiv deix mbuo jaiv guangc liuz mbuo mv zuqc aengx hnamv taux deix loz-lui aqv. Liuz mbuo yiem naaiv siang-hnyangx nyungc-nyungc mbuo bangc Ziouv nyei Singx Lingh liuz mbuo manc-manc tiuv, manc-manc goiv jienv mingh, liuz hnangv mbuo zuqv jienv siang-lui nor. Hnangv naaic orqc. Tov zuiz ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh dorh naaiv. Laengz zingh wuonh doz fin-saeng. Ih muonz nyei doz gengh longx haic, gengh junh gau. Weic haaix nyungc junh? Weic zuqc nor, yie jangx zueiz jienv haiz wuonh doz fin-saeng gorngv taux hnangv jaax nor fin-saeng haih gorngv deix jaa-ndaangc yie nyei qangx, aengx bun yie jangx taux jaa-ndaangc mbuo nyei loz-maengc. Liuz nor, yie laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ganh hnangv Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv, Ziouv Yesu bun daaih nyei siang-lui bun yie zuqv. Nor, mbuo mv maaih, weic zuqc nyungc zeiv mbuo buatc zuqv yietc deix lui lauh deix laaix, mienh mv oix nitv fatv, zueiz haic. Liuz mienh yaac buatc zaamv haic, lauh haic, mienh mv oix nitv. Yie ganh nyei jaa-ndaangc nor, mienh mv oix nitv, yaac zaamv yaac zueiz haic oc. Ih muonz nyei doz mbuo haiz gorngv taux hopv in hopv diuv zoux nyungc-nyungc nyei jauv, zoux cing-jaa ndekv naaiv nyungc-nyungc naaic, yie haiz bun yie jangx taux loz-maengc. Liuz nor, cong-mengh waac aengx bun yie jangx taux gorngv duqv maaih dauh dungz duqv nzaaux sin liuz, se gorngv maaih cong-mengh nor mv aengx mingh guoqv njang, juv lov cuotv daaih liuz ninh mv gan haih aengx nyanc. Se gorngv la'diuh bun yie ganh jangx, se gorngv mbuo ganh haiz duqv Tin-Hungh nyei siang-lui zuqv jienv maaih norm qangx nor, mbuo haih muoqv ndortv fai bungx ndortv naaic deix lui nyei fai nyungc wuov, yaac oix zuqc tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie, bun yie haih siou, yaac haih haaix zanc-zanc nzox nzengc zorng jienv naaiv deix lui, yaac bun mienh buatc mbuo zuqv jienv naaiv deix lui naaic, ninh maaih ndaang nyei. Mienh ninh yiem nitv fatv laaix, hmz haiz camv zoqc 30, 60, 100, mienh yaac hmz duqv haiz ndaang deix dien zoqc. Maiv camv, mv gunv mienh oix zuqc hmz duqv haiz nyei fai. Liuz nor, naaiv se bun yie ganh yietc diuh, yie ganh zipv duqv ih muonz Ging-Sou njaaux yie ganh nyei maengc, yaac bun yie za'gengh zien dingc hnyouv mangc njiec mbuo ganh jaa-ndaangc, liuz aengx mangc njiec mbuo ih hitv nqa'haav nyei mbuo duqv Tin-Hungh bun nyei lui zuqv daaih. Liuz hnangv nor, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov doqc fin-saeng yaac ziex dauh fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, buatc yie doqc jienv naaiv buatc ziex dauh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih nyei nor, ih hitv mbuo doqc deix ninh mbuo nyei waac fai oc? O, nor duqv nyei nduov wuov, bun haaix dauh fai doqc gaax. Hnangv daaih zuqc wuonh doqc fin-saeng doqc benx deix nzaangc naaiv. Duqv nyei oc. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo longc ziangh hoc, meih mbuo nyei kuv ziangh hoc orqc, liuz bun yie mbuo, bun yie youx hiuv duqv longx nyei, hiuv duqv Ziouv se longx nyungc. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Se laengz zingh ninh mbuo heuc Da'waangc orqc, Da'waangc fai ga'naaiv? Da'waangc. Da'waangc, laengz zingh oc, laengz zingh Da'waangc youz. Aengx deix maaih dauh, dauh dangc orn. Deix bun ganh dauh doqc maah. Guei Sen tengx doqc, Guei Sen, Guei Sen. Dauh gorx ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv Ziouv nyei bou oc, caux jienv muangx dienx taaih nyei mienh oc. O, laengz zingh, laengz zingh naaiv dauh gorx. Wuonh Sen tengx doqc, dauh dangh dauh Wuonh Sen caux haih doqc ih saah? Sen yaac. Laengz zingh oc. Dauh ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Mv dauh gorx yiem Điện Biên gorx fai Gunv Cing oc. Zanc Sing haic, Zanc Sing, Yangh Zanc Sing. Yangh Cun Sing fai? Cun Sing. Aengx caux dauh ga'naaiv Bungx Waanc fai? Gorngv baengh orn jiex siang-hnyangx oc, fih hnangv nyei orqc. Se mv maaih ninh nyei fangx maaih deix biangh yiem naaiv. Aengx taux mv deix nor, mv daaih nor benx muoc mv bei, mv duqv muoc mv bei, buatc fangx benx m'sieqv dorn lorqc. Guei sen mingh se aac. Naaiv ninh gorngv, laengz zingh Ziouv caux fin-saeng mbuo oc. Naaiv nziex ninh nyei mbuox zoux m'nqenx fai? M'nqenx daaih benx m'sieqv dorn oc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv ceix cong-mengh bun yietc zungv fin-saeng oc, caux jienv naaiv ninh maaih jienv wuov m'sieqv dorn caux jienv. Maaih naaic caux jienv oc. O, naaiv yiem wuov YouTube hnangv. Ninh benx dangc zoih waangc, ninh gorngv, zorqv yie fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Zanc dauh oc, ndau wuov Jiem Li, Jiem Fin Li, yiem ndau wuov Meiv Guoqv oc, dauh gorx yiem Meiv Guoqv. Tov saeng tengx doqc gaax. Yie laengz zingh camv-camv haic nyei. Yie tov Tin-Hungh tengx jienv hmuangv doic baengh orn nyei oc. Mangc gaax dauh yiem ndau wuov Cambodia oc, yiem Cambodia deic-bung. Ninh gorngv say hello from Cambodia nor. Ok, caux dauh, dauh waac ninh fiev daaih, jangx, duqv doqc ninh nyei daaih. Jangx oc, jangx wuov. Jangx doqc, nor se zien maaih camv dauh nyei oc, maaih camv dauh nyei. Mangc gaax naaiv, maaih dauh. O, dauh naaiv heuc ndau wuov Dorn Ciang naaic, hnangv deix wuonh doz fin-saeng nyei mbuox naaiv. Wuonh doz fin-saeng nyei youz. O, zeiz oc. Ok. Camv dauh nyei oc, laengz zingh camv. Maaih ziex dauh lorqc, maaih ziex dauh fiev daaih nzaangc daaih orn hnyouv. Aengx caux dauh ndau wuov, dauh heuc naaic tengx doqc gaax. Haaix naaic hiuv duqv yie? Naaiv dauh, naaiv dauh dorc. Gorngv mbuox gorngv, laengz zingh wuonh douz fin-saeng nyei waac ih muonz yaac tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh dienx taaih nyei mienh. Liuz caux jienv norm-norm, norm-norm guanh yiem dienx taaih naaiv. Aamen. Naaiv benx a'naaic nyei maa oc, a'naaic nyei maa. Ok, maaih camv dauh nyei oc, laengz zingh camv oc, laengz zingh mienh muoz camv, dongh fiev nzaangc daaih oc. Tov Ziouv, gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo, yie mbuo yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei. Laengz zingh oc. Aengx caux dauh ndau wuov dangc zoih wuonh zoih mv bei. Gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Mv dauh yiem ndau wuov Meiv Guoqv oc, ndau wuov Marisa, hiuv duqv ninh nyei oc, se mv duqv buangh jiex hnangv. Daaih duqv buangh jiex bei tov zuiz oc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv oc. Ninh gorngv bun mbuo dauh dauh oc, bun mbuo dauh dauh ceix fuqv yaac baengh orn nyei jiex siang-hnyangx oc, baengh orn jiex siang-hnyangx. Caux daaih haaix ndorm bei ninh Janx-Taiv mienh oc, Caangv Ndoih มหามงคล. O, ninh gorngv ndau wuov benx yietc dauh zaangc nyei jiex mbong nyei zaangc ninh gorngv. Yie jiex domh mbong nyei zaangc oc, ninh mbuox. Laengz zingh oc, laengz zingh caux ninh gorngv zorqv yietv dauh dauh nor. Aengx caux dauh oc, dangc Wuonh Fin oc, Wuonh Fin oc, Wuonh Fin fin-saeng oc, tov Ziouv ceix fuqv oc, fin-saeng aac. Ninh gorngv tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc, hnangv baengh orn nyei jiex siang-hnyangx. Nor se laengz zingh. Nor naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv. O, maaih dauh yiem naaiv naaic, maaih dauh yiem naaiv, kuv lopv fiev daaih taux. Mv dauh naaiv ndau wuov Canh Zeiv mienh muoz oc, Canh Zeiv fin-saeng oc, ndau wuov dangc ndau wuov Wuonh Guaang fin-saeng oc, Wuonh Guaang fin-saeng ninh gorngv laengz zingh oc, benx Canh Zeiv fin-saeng yiem ndau wuov, yiem Cao Bằng saeng lorqc, yiem Mbaa Lomh. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Ninh haih muangx mbuo mienh waac nyei oc, dauh muangx mienh waac liouh haic oc. Laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mborqv waac daaih bun yie mbuo duqv hiuv camv haic. Aengx maaih deix ndorn mingh yie mbuo maiv duqv doqc nor, mv baac yie mbuo manc-manc doqc jienv mingh nyei oc. Laengz zingh camv. Yaac mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv, yaac jiex nzengc mi'aqv. Ih hitv fin-saeng aengx tipv deix haaix nyungc nyei fai? Yie mv maaih nyungc tipv oc. Mangc gaax deix dauh maaih nyungc tipv fai? Tov hnangv naaic nor tov fin-saeng, tov wuonh doqc fin-saeng tengx mbuo daux gaux, daux gaux weic mbuo nyei mienh lunx mienh yiem sienx norm dorngx nyei. Maaih deix a'jang gorngv tov daux gaux weic ninh mbuo nyei guanh, ninh mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo nyei hmuangv doic maaih camv norm dorngx nyei. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic mienh lunx mienh yaac caux jienv mbuo nyei gong yiem naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yietc zungv yiem naaiv dienx taaih, mbuo cuotv nyei caux mienh mangc nyei. Yaac aengx ih muonz mbuo aengx nziex nzengc mbuo naaiv nor, tov Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun dauh dauh. Tov fin-saeng tengx dorh mbuo daux gaux oc. Zinh ndaangc maaih dauh nor hiuv duqv mbuo buatc nyei fai, daux gaux weic ninh nyei gux nor fai? Yie doqc haaix jangx hnangv naaiv nor fai? Yie zanc yie lomh nzoih lorz nzuonx nqaang lorz mangc maiv buatc. Haiz ninh gorngv daux gaux weic gux nor mv bei. Haaix dauh buatc dangh fin-saeng jangx duqv nor, hnangv daaih fin-saeng buatc nyei lorqc, fin-saeng tengx daux gaux weic gaax maah. Buatc, ok. Yie lorz mv buatc, mv baac mbuo jangx daux gaux weic ninh ziouc hiuv. O, dongh dauh naaiv, dongh dauh, naaiv. Saeng doqc gaax maah. Ninh mv zeiz gux. Yie nyei mbuox naaic, yie tov fin-saeng daux gaux weic yie nyei jiu-baang fai? Mv zeiz, ninh gorngv nzuiz mbaangh nziex wuov, ninh mbuo zorqv ninh nyei wuov. Không phải, ninh nyei jiu-baang maaih lauh nyauv naaiv ni. Nyei sic xem phim. Mbuo se cuotv naaiv mbuo aengx hoqc gouv jienv deix gorngv deix, mv baac taaih daaih yaac mv baac mbuo nyei eix fiev mv baac mbuo hiuv gorngv Ziouv hiuv orqc. Phung la'maix orqc, a'jang naaic. Phung Tin Naaic, Phung Tin Naaic orqc. Ninh mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en nzie zoux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn hnyangx 2024 jiex daaih. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo, yaac ken yie mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv ih muonz aengx juangc jienv duqv cuotv dienx taaih benx daauh muonz yiem hnyangx 2025. Tov Ziouv ganh koi jauv, meih liuc leiz, meih maaih za'eix bun yie mbuo hnyangx 2025, bun yie yietc zungv aengx cuotv dienx taaih nyei jauv yietc zungv bun haengh waangc, bun maaih yietv nyeic nyei mingh, mv bun yie mbuo bungx ndortv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv ceix en ceix fuqv yietc yiem zingh nyei bou, kaeqv fuqv fin-saeng baengh gorngv ciev bieiv bun yie mbuo mienh lunx mienh duqv juangc jienv cuotv hnangv naaiv nor. Liuz tov Ziouv aengx ceix fuqv bun zingh nyei bou maaih en maaih qaqv, maaih ziangh hoc juangc jienv caux yie mbuo cuotv dienx taaih. Ziouv aengx ceix en bun naaiv wuonh sen fin-saeng maaih ziex nyungc ih zanc coqv hoqc zoux jienv gong, ziex nyungc mingh daaih la'haaix Ziouv yaac fih hnangv nyei goux jienv. Ziouv ih muonz yie mbuo nyei doic naaiv wuonh sen ninh benx butv haa ziex nyungc, tov Ziouv ganh ziux goux yaac zorc longx bun ninh, yaac fih hnangv nyei ceix fuqv ceix en njiec bun naaiv caux li, bun ninh mbuo i dauh benx mienh sieqv yiem naaiv guanh, bun ninh mbuo yaac maaih cong-mengh, maaih za'eix, maaih Ziouv nyei en juangc jienv cuotv dienx taaih bun yie yietc zungv dorh mienh muoz, dorh yietc nyungc longx nyei haih taan taux bun mienh muoz oc. Ziouv ganh, Ziouv aac, maaih camv nzunc yie mbuo oix cuotv oix tengx mienh nyei, mv baac yie mbuo ganh zungv ganh mau. Yie mbuo sienx gorngv maaih camv mienh duqv buatc yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih, ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv korv-lienh, yaac tih taux yie mbuo daux gaux nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih muonz Ziouv bun yie mbuo cuotv taux naaiv, yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic ziex mienh bungx fienx daaih. Tov Ziouv meih ganh hiuv, meih hiuv dongh ninh mbuo bungx fienx daaih yie mbuo jangx mv duqv, mv baac Ziouv meih ganh hiuv nongh ninh mbuo bungx daaih. Liuz Ziouv ganh oix winh bun ninh mbuo, oix dau liuz daux gaux waac. Laengz zingh Ziouv nyei en. Lengc jeiv jiex jangx taux jangx dauh dorc naaiv bungx daaih gorngv ninh mbuo nyei jiu-baang qiemx zuqc yie mbuo daux gaux weic zuqc maaih seix hnyouv nyei sic fai maaih sienx fim namx nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv norm jiu-baang yiem haaix, mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv hiuv. Tov Ziouv maaih ganh tengx norm jiu-baang bun ninh mbuo yietc yiemc yietc yiemc nyei, ninh mbuo haih souv jiez sin daaih, haih jorm hnyouv jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh qiex tauv, yaac maaih ziangh hoc cuotv dienx taaih yiem ih muonz, juangc jienv muangx baaux nzung, juangc jienv muangx yaac corngh diqv dien Ziouv nyei waac, aengx juangc jienv muangx mangc longx haic nyei zingh ginx yiem wuov wuonh sen daaih. Ih hnoi ziouc yie mbuo ziouc nzengc njiec aqv. Laengz zingh Ziouv meih ganh bun yietc zungv mienh muoz, yietc dauh yiem yietc norm guoqv, yietc dauh yiem yietc norm deic-bung, yaac ziangh hoc yaac maiv maaih fih hnangv, mv baac ninh mbuo za'gengh zipv yaac zuov jienv yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih yaac cuotv daaih, aengx bun fienx daaih orn hnyouv yie mbuo. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv njiec yiem yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv njiec yiem ninh mbuo biauv zong hmuangv doic yiem hnyangx 2025 naaiv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv yaac ganh ceix en ceix fuqv njiec yiem dongh yie mbuo cuotv dienx taaih nyei guanh, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, Guei Sen caux Wuonh Sen caux Naaiv caux wuov Muoc Li caux jienv yie ganh, bun yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei yiem naaiv hnyangx 2025 zoux Ziouv nyei gong yietc hnoi dunh yunh mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Nor ziouc yie mbuo dingh njiec yiem naaiv aqv. Yie mbuo bun nzaanx doic jienv ganh goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn bueix muonz taux njang oc. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv, yietc zungv mienh muoz doic yiem naaiv dienx taaih juangc jienv ziangh hoc mbuo lomh nzoih yiem naaiv muangx taux ih hitv zengc mi'aqv. Mbuo lomh nzoih bye bye yaac bueix njormh longx, haaix norm dorngx zuangv nor, homc zuangx siouv nyei oc, mienh muoz doic. Ok. Laengz zingh zuqc. Laengz zingh oc. Bye bye. Taux wuov norm leiz-baaix mbuo mangc buangh oc.